Hello friends, haino hai lamsogo norokno ani o YouTube channel o. Hwnkhe tini bo nong bagwi twi phaikha Kokborok kokthai to English sentence translation. Hwnkhe phaidi tini tamo tamo Kokborok kokthai tong kaisa kaisa khe nai nailaino. Chini tinini puila Kokborok kokthai wngkha, tabuk bo jora tongkhu, tamo sana muchung sadi. Abono chwng English bai sanai, "There is still time, tell me what do you want to say? There is still time, tell me what do you want to say?" Aboni pore tei kaisa wngkha, tabuk bo jora tongkhu, tamo khaina muchung khaiwi paidi. Abono chwng English bai sanai, "There is still time, do finish what do you want to do? There is still time, do finish what do you want to do?" Aboni pore tei kaisa wngkha, tabuk bo jora tongkhu, sak sakno swlaidi, tar mane paltadi. Abono chwng English bai sanai, "There is still time, change yourself. There is still time, change yourself." Hwnkhe aboni pore next wngkha, tabuk bo jora tongkhu, kubui kokno ano sadi. Abono chwng English bai sanai, "There is still time, tell me truth. There is still time, tell me truth." Aboni pore next wngkha, tabuk bo jora tongkhu, nwng thana khe thang mano. Abono chwng English bai sanai, "There is still time, you can go now. There is still time, you can go now." Aboni pore next kokthai wngkha, tabuk bo jora tongkhu, nwng bono swngwi mano. Abono chwng English bai sanai, "There is still time, you can ask him. There is still time, you can ask him." Hinkhe tini jora tei aswkno, tomungno video naithok khe chini o video no like khaidi, share khaidi, comments khaidi, tai chini o channel no subscribe khaina bagwi kisa phano ta pokdi. Belai belai kheno hambai, khulumkha.